Êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê, êpul anak čư̆ čhiăng Đêga drei dôk hlăm čar dap kngư, hlăm tar ƀar lăn ala anei. Snăn hĭn drei čiăng mâo klei blŭ yăl dliê kơ klei anak čư̆ čhiăng Đêga drei, hdơ̆ng mnuih, hdơ̆ng găp djuê drei. Snăn, hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ hlăm Yôsuê kdrêč 2, dơ̆ng mơ̆ng êlan 11 truh kơ 14, ñu blŭ kơ sa čô mnuih, msĕ si ênuk đưm đă hlâo dih, msĕ si knuă phung Israel, nao iêp ksiêm hlăm čar Yêrikô, snăn. Leh anăn ñu mâo sa čô dôk hlăm ƀuôn Yêrikô anăn mâo klei mưn hlăm ai tiê ñu. Leh dah ƀuôn Yêrikô sĭt mra săng rai. Snăn. Snăn msĕ si sa čô mniê knông, msĕ si Rahap. Snăn ñu dôk knuă phung Israel. Ƀiădah Aê Diê yap ñu jing kpă. Snăn ơ jih jang phung găp djuê, anak čư̆ čhiăng Đêga drei, ară anei hĭn ăt msĕ. Ară anei lu snăk dơ̆ng mơ̆ng đưm. Leh anăn truh ară anei hĭn. Drei mâo msĕ si klei drei, yang pia thái độ drei anăn, knuih drei anăn, knuah drei anăn, anak čư̆ čhiăng Đêga drei ka mâo klei kpă. Ya, klei sĭt suôr hŏng Aê Diê, ƀiădah sĭt suôr hŏng anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Leh anăn hŏng yang. Snăn. Snăn drei ƀuh phung kah liar, phung têč dar, phung ngă bi mdjiê bruă klei kpă, msĕ bi khă klei kpă anăn. Snăn, msĕ si sa čô mniê Rahap, leh anăn phung ñu jing ñu thâo leh ñu mơ̆ng soh. Ƀiădah Israel, ñu thâo leh phung anăn jing phung mă bruă klei kpă, klei dôk jăk, phung thâo khăp kơ mnuih. Snăn hĭn anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Leh anăn ênuk đưm đă hlâo dih, mâo klei khăp kơ găp djuê anak Đêga drei. Huĭ dlưh đê, huĭ rai pưk rai sang, dlê tlô, huĭ anak čô. Leh mâo klei jing hlŭn mnă arăng. Snăn. Snăn msĕ si arăng mâo klei mkra hdră êlan. Ñu msĕ tơmô. Arăng huĭ rŭng roh soh čăk ƀai, ñu hlăm ƀuôn lan. Snăn. Ƀiădah hdơ̆ng găp drei, hdơ̆ng ayŏng drei, djuê drei. Drei bi hưn. Drei kah liar. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ, phung kah liar. Ti anôk srăng dôk. Kâo lač kơ jih jang phung ayŏng adei, anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Wăt dôk ƀă čar Mi, ƀăng čar Siam anei, hlăm čar dap kngư, lu snăk. Klei anăn. Ñu srăng mâo klei tồn tại, ñu mbĭt mbla hŏng phung čăt ƀai. Drei ƀuh Y-Yuđas Iskariôt, si ngă ñu ruăt kơ ñu pô. Leh anăn lu mnuih ñu kah liar. Nao tuč, ñu amâo dưi dôk tồn tại ôh. Hlăm mngăt êwa, ƀă hĭn. Aê Diê bi mŭt kheh, phung kah liar, phung jing mnuih, dŏng tĭng phung jhat, dŏng tĭng phung ƀai. Ară hĭn Đêga drei, lu snăk. Drei ƀuh ară hĭn ti ƀuôn Krông Pač drei. Mâo lu phung kah liar, ktrâo brei. Leh anăn hưn brei. Lač ƀă Krông Ƀŭk ti msĕ. Ktrâo brei, hưn brei. Leh anăn thậm chí hlăm phung dôk ƀă čar Mi dih. Ăt hưn mơh. Lač kơ phung ƀă čar Siam anei. Phung bi kdơ̆ng hŏng phung knŭk kna Yuăn. Klin. Phung bi kdơ̆ng si ngă ñu dôk ƀă čar Mi. Ñu mnuih anăn hlei mnuih ñu. Ñu mnuih Êđê, Đêga. Ƀiădah ngă mah jiăng hŏng phung Satan. Ngă mah jiăng hŏng phung jhat ƀai. Ñu amâo srăng tồn tại. Ƀiădah hlei pô dŏng tĭng phung jhat phung ƀai, Aê Diê amâo mâo lui kơ ñu. Srăng tuč ñu srăng nao war pui. Tơdah ih mdăp brei, ih amâo đăm hưn ôh tŭ anăn. Arăng pia msĕ si ñu mâo klei bắt quả tang kah. Snăn ñu mâo bằng chứng cụ thể kah. Snăn. Ƀiădah arăng mdăp, arăng gơ̆ đuĕ phung jhat, phung ƀai, čiăng bi mdjiê, čiăng ngă ƀai. Leh anăn brei hưn brei. Tơdah phung ñu ih duah, phung jăk, phung siam. Ih hưn brei djŏ. Ƀiădah phung anăn amâo mâo klei bi mdjiê mnuih ôh, phung anăn amâo ngă mnuih. Anei hĭn, drei ƀuh phung Yuăn klin anei. Ênuk đưm đă arăng hlâo dih, arăng lač kơ ñu phung pirat. Phung pirat arăng lač kơ ñu. Amâo djŏ phung jăk ôh. Ñu kbiă hriê phung tlĕ, phung dăp. Snăn. Tơdah anak čư̆ čhiăng Dega drei, leh drei ngă sa čô ñu ngă. Sĭt nik Yuăn mơ̆ng dih, phung Yuăn klin anăn, Yuăn dôk mĭn anăn. Ñu amâo dưi truh ôh hlăm čar găp ñu drei. Ñu nao lăn ƀuh hlăm phĭt drei hưn, ƀuh hlăm êa drei hưn. Leh ñu koh kyâo mtâo drei, drei srăng ngă kơ ñu. Ƀiădah drei tŏm ngă kơ ñu mơh, drei amâo tŏm ngă kơ ñu. Drei hĭn, ñu ƀơ̆ng dôk drei. Truh leh ngăn drăp drei hĕ, hlăm čar găp ñu drei. Ñu hriê pơ čar drei. Ngă kơ drei, ñu mâo klei mpŭ, drei ngă kơ ñu. Ƀiădah drei ngă, arăng dlăng kơ klei jhat ƀai, arăng ngă kơ ñu. Ya, snăn. Ayŏng adei mah jiăng. Dôk anăn, čiăng mgang brei kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei, amâo mâo soh. Ƀiădah ñu mơ̆ng kbưi, msĕ si mnŭ dlê ñu čoh mnŭ ƀuôn. Snăn. Mnŭ ƀuôn kah ti čoh ñu, djŏ yơh. Arăng ñu mnŭ dlê, ñu nao lăn čar arăng, tơdah ñu ngă kơ čar arăng. Arăng amâo mâo lui ñu, arăng čăm arăng biêng ñu. Ñu amâo mâo noh. Anei ktang ñu lăng lah, čăm biêng drei. Leh kơ drei, drei amâo mâo ayŏng adei kơ ñu. Leh kpă kơ ñu. Drei amâo ƀĭng găp kơ ñu. Phung ñu, phung tlĕ, phung dăp, phung gŏ mă. Snăn. Anăn yơh hĭn, jih jang phung anak Dega drei, drei răng gŏ anei. Phung kah liar, phung tač dar, phung ktrâo brei, hưn brei. Ih hưn phung Yuăn si ngă Yuăn ngă, phung Yuăn klin ngă, phung công an ngă. Ñu ƀuh, ñu amâo nao mă čăp ôh, ñu mă biêng, ñu čăm, ñu mnah. Arăng hĭn ñu mnah yơh, ñu amâo lui ôh. Anăn ih sa, sem se ih bi mdjiê mnuih leh. Snăn klei ñu blŭ leh, bi kơ phung mdjiê mnuih, phung jâo. Phung knŭk, phung knŭl, phung knông. Klei mĭn ñu hlăm ênao pui lơr. Aê Diê srăng mkra kơ ñu hlăm ênao pui lơr. Ih se, ih lač amâo bi mdjiê mnuih, ih hưp kơ braih ñu, ih hưp kơ prăk ñu, ih wĭt mbla, ih srăng bi mdjiê mnuih. Arăng thâo kơ ih. Ih jing arăng amâo mâo lui ôh. Jih jang phung ngă bruă ƀiădah phung cán bộ, amâodah phung ƀuôn sang, amâodah ya mta gơ̆t bruă ih mă, ih mă bruă kơ phung roh. Yuăn ñu amâo rông drei. Ñu hriê leh thŭn 75. Leh, si ngă ñu hriê, bŏ lăn, bŏ ala, bŏ hlăm čar dap kngư drei. Anăn dôk ñu brei kơ drei. Mâo mta mnơ̆ng brei, drei ur, drei krao, drei kwưh, čiăng mâo klei mkra, klei tăp mđơr. Ñu wĭt lač mơh, ñu amâo wĭt lač mtam. Kăng wĭt lač, ñu kăng lač kơ drei, phung jhat, phung ƀai. Ñu lač phung bi kdơ̆ng knŭk kna, ñu lač. Ñu knŭk kna drei anei, knŭk kna Yuăn gơ̆. Drei mâo knŭk kna, mâo knŭk kna drei. Drei ñu tiah drei mâo knŭk kna, knŭk kna Dega drei. Mnuih drei pô, kiă mnuih drei pô, drei dlăng drei pô. Snăn. Ŭn ñu dưi dôk mơh phung asâo. Ŭn ñu dưi dôk, mnơ̆ng hlô, ñu dôk, ñu dôk mơh êmông. Ñu amâo dưi dôk. Hdăm, hŏng hđeh, ih piŏ hđeh. Hlăm ƀăng hdăm, si ngă hdăm ngă. Ñu srăng kĕ anei, dê. Ñu amâo dưi dôk. Snăn. Anăn yơh drei hĭn, drei dôk hlăm ƀăng hdăm yơh. Ƀiădah drei rông hdăm. Drei dôk hlăm phung êmông yơh, ƀiădah drei rông êmông. Drei rông phung jhat, drei rông phung ƀai. Ƀiădah drei amâo mâo dôk, amâo mâo Aê Diê. Amâo mâo klei kkuh mpŭ kơ Khua Yang, drei amâo thâo khăp ôh găp djuê drei. Ară hĭn toàn là phung đăo. Phung kăp ktrâo brei, hưn brei kơ phung Yuăn. Ti ih lač ih đăo Aê Diê, ih lač mâo Aê Diê, Aê Diê dŏng ih, Aê Diê amâo mâo dŏng ih ôh. Khua Yang Yêsu amâo mâo dưi bi mtlaih ti ôh. Aê Diê amâo bi mtlaih ti ôh. Wăt ih mâo klei đăo bi klưh čư̆, wăt ih thâo ngă mmuñ ngă pưk sang. Yuăn pia sang trong klei siam ti, Aê Diê amâo dôk ti, Aê Diê amâo dôk ti. Ƀiădah ih phung bi mdjiê mnuih, mbĭt hŏng phung mdjiê mnuih. Ih dŏng tĭng phung knŭk kna, ih dŏng tĭng phung Yuăn klin. Ƀiădah ih dŏng tĭng kơ Aê Diê, Aê Diê jing pô doh jăk, Aê Diê jing thâo pap, Aê Diê ñu thâo khăp kơ mnuih. Ñu khăp jih jang ƀiădah ih thâo, leh ih amâo nao ktrâo brei kơ ñu. Ih mdăp brei kơ gơ̆. Msĕ si sa čô mniê Rahap, ñu mdăp kơ bruă Israel. Aê Diê yap ñu kpă. Ñu mčăm ñu dah. Phung čar anôk ƀuôn anôk Yêrikô anăn. Leh čar anăn phung jhat, phung ƀai, phung ngă kơ mnuih. Snăn msĕ si Rahap, ƀiădah ñu mniê knhông mơh ti anăn, ƀiădah ñu kăn dôk mơh tĭng găp djuê ñu. Ƀuh yơh. Snăn ñu amâo dôk tĭng găp djuê ñu, ñu dôk tĭng kơ anôk ala čar. Ăt ñu dôk tĭng kơ phung Israel. Phung knŏng phung yang ñu dăp brei, brei kơ đuĕ, mâo klei hdĭp. Snăn, brei mtlaih klei hdĭp digơ̆. Tơdah ih anei ih čiăng bi mdjiê, jing bi rai. Ih jing mbĭt hŏng phung bi rai. Ih jing mbĭt hŏng phung jing mnuih leh arăng yap snăn. Ară hĭn tuăn leh phung Đêga ară. Nă, ktrâo leh phung jhat hmei. Ih dlăng phung Yuăn. Wăt ƀuôn ñu, ƀuôn sang ñu, găp djuê ñu, wăt công an ngă kơ digơ̆. Snăn. Arăng čiăng ih mâo klei jăk, arăng čiăng ih mâo klei mơak, snăn. Ih ƀuh ară hĭn ênuk phŭn dô dih. Klei krŭ rŭ mdơ̆ng dua nah čar Dưr, čar Phung. Leh anăn blah ƀă čar, ƀă čar anak čư̆ čhiăng Đêga ară. Leh anăn brei anak Đêga ară ngă kahan tĭng Phung, đa ngă kahan tĭng Dưr. Leh anăn bi drei leh, khă kơ mjing, dôk anei dih mâo mâo dưi ah. Bi mplư, klei mplư ñu anăn, klei luar anăn. Mâo mâo thâo jih. Tĭng kơ ha Dưr ih luar mplư. Ƀuh găp, aduôn drei, aê drei, leh ayŏng drei, ti blŏk, ti gông, ti ngă nĭ kơ aê kơ ayŏng ma trôn ngă der lah. Ih djŏ hlăp ôh. Việc mĭn mă lah. Ndôk ñu blei anei. Mâo hla tuč gui hĭ phung tŭt, ih ƀuh. Leh anăn jih jang phung Đêga drei mâo klei tŭ dưn, mâo klei lei hă. Ñu bi mâo mă gơ̆, mâo mâo sĭt ôh. Klei đăo drei ñu kăn ñu brei leh. Hma drei ñu mă jih. Hma jăk, hma siam, giăm êa hnoh, êa krŏk. Ƀuh hŏ jăk jing. Ih nao anăn ñu mă jih. Tĭt ih nao anak čô ih, ñu păk, ñu riao, čăm biêng. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu ngă phung Yuăn ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Găp djuê arăng gang arăng drei. Anei drei leh găp djuê pô lah. Drei pô môn drei anak drei, mtrĕt kăn kơ klei mgang mơh. Hưn kơ phung roh. Tui dôk ih tơl hdĭp anăn. Ih mâo dôk hdĭp anăn. Anăn kâo ăt mơ̆ng bi mni jăk Aê Diê, kâo kkuh jih jang phung drei, kâo mưč, lăn mrâo, tiê mrâo anei, kâo mđĭ dăp anăn. Amen.